Nō te rangi nei, huataki ai ngā kaupapa e mataara ake ai te motu ki ngā take oranga hinengaro, me te aha, kua tahuri te tūāpapa hauora hinengaro o Aotearoa ki ngā tikanga me ngā mātāpono o te ao Māori. Kei a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. E whakaū ana i te tirohana Māori hei tāhuhu mō te mate hinenaro. Ko tēnei he tīmatanga noa iho, ā, ā tōna wā, ā, ka pērā i ngā kōrero, ka whiti ora. Nō te rā nei tīmata ai te wiki whakatairana i te mate hinenaro me te aha kua hua ake he kaupapa hou arā Whāia Te Ara Hauora Whitiora e whakaū ana i nā mātāpono o te whare tapawhā. Ahakoa e whā ngā pātū o te whare, e rima ngā rā nō runga i te wiki, nō reira kua tāpiri ake i te tūāpapa, arā te whenua, ā, koirā te kaupapa mō tēnei rangi, te rangi tuatahi, ā, te kaupapa whenua, ā, whai ake, ā, ko tō tātou hine, ā, taha hinengaro, te taha tinana, ā, taha wairua me te taha whānau hei whakakapi ake. Hei tā Te Manatū Hauora ko nā tāne Māori kei te kōtihi o nā tataurana whakamomori nui ake i te haurua mō te huna tāne nō iwi kē. Hei tā te tūāpapa kua huri te ao. Ehara tā mātou tū i ēnei o ngā rangi te tū o te tāne i ērā o ngā rangi. He tino toa, engari e tino mōhio ana ki a tātou taha e rua, te taha, te taitama tāne me te taitama wahine. Nō reira, mōku nei, mā ēnei kaupapa Māori, kia whakahokia atu tātou ki ngā, ngā mahi o neherā. Mai anō i te tau 2001 he 72 ōrau te pikina o nai Māori e whakamahi ana i nā ratona mate hinenaro, nui ake i te haurua o iwi kē atu. Hei tā Strickland kei te Māori te rongoā mō te Māori. Pērā i ngā mahi kua kitea nō roto i Te Tai Rāwhiti a Te Kūwatawata, kia tino hāngai ana rātou ki ā rātou mahi ā-pūrākau, ā-pakiwaitara, ā te mahi a Paparereata mā, tō tātou māramataka, kua tino rongonui ērā mahi ināianei, ā, nō reira koirā aku whakaaro. Heke ana te kōrero mā te kōrero ka mārama, mā te mārama ka mātau, mā te mātau ka whiti ora. Te Okiwa McLean, Te Karere.